Nya ya apu. Nya ya boleh aja ya. Apu. Kelik berapa? Oh, gerama. Una rau meh. Apu, una rau. Nya ya indai nya ya nyo yo nyo yo nyo yo nyo yo. Undang eh si gerama. Undang mayu. Undang rau. Nyu ke jagang gerama dia. Nya gerama berapa iko? Gerama dua iko. Undang mayat mayuh nah. Nya ya gerama engkabang. Una rau mayuh. Una rau mayuh. Hmm. Ni buah mansai tu. Ya. Una rau. Ya dari diri una rau. Nya gerama indai. Nya jejagang gerama. Oh. Nya gerama. Mayuh gerama. Berapa iku gerama? Uh. Empelasi. Tiga iku gerama. Nya. Gerama kabang. Gerama rau. Gerama rau. Gerama kabang. Gerama kabang besai agi. Hmm. Sini dai. Eh, empelase. Enseriban. Empelase enseriban. Cari ya. Eh, kata tak cari ya nah. Lai. Oh, cari jayat. Hmm. Seriban. Pulai. Tu jalai kita ya ke sida. Dah. Hmm. Nadai sekali apu. Kosong. Dan ni. Pandai mah. Wah toh. Pulai sini. Butan ke belakang. Ya. Nih. Tak sunyi. Engka ai kelomit kini deh. Engka selalu tan deh. Selalu tan deh. Nama lah? Tuan Long. Kena nama? Kena mungkur semua. Don long. Itik mege. Sige tanam deh tu ni deh. Tanam tu. Nya ya nai. Nya baru bisi. Satu, dua, tiga, empat, empat ekor ini. Habis tu berunsai umpan laban sida iya nadai agi. Ganas orang tu. Nya empat iko. Satu dua tiga eh lima. Satu dua tiga empat lima. Lima iko nya. Ganas dia. Berbuat. Nya lima iko. Nya. Hehehe. Baru bulih. Betan aku belama. Betan dia salah nya nah bulih seban eh. Air besar. Air besar. Air besar mudi, bekas nam mudi. Sebelah ni. Gerama satu dua. Nya indai nya, ya indai nya. Nya. Ni jap pergi ke. Ya lapa deh. Iya lapa. Nya, ya berapa ekor indai? Berapa ekor? Berapa ekor? Tiga. Satu, dua, tiga, empat ekor. Ya. Empat ekor. Empat ekor kali. Empat ni tadi lima. Nah. Sembilan ekor. Tu nama tu? Tu berabut tu. Okey tu bakar. Oh bakar. Bisa tu bakar lagi kita ni. Bisa. Ya. Siapa tak? Nya, ya ini. Apu undang. Ketiak undang. Nya, bisa nda tergi undang rau. Fu, mayu mai undang rau. Yang mana undang ni? Nah. Nya, undang rau. Wow. Oh, undang rau. Ya. Apo, wisi darto. Nya. Nah. Ni bawa mansa lagi dalam batu lah. Nya undang rau eh. Hmm. Boleh mangkuk. Tusi bula ni ko deh. Au, iya belum manusia. Iya belum manusia. Eh, tusi gaga. Tusi gaga, kita belum manusia. Boleh semangkuk. Boleh semangkuk weh. Boleh situ. Boleh situ semangkuk, boleh situ semangkuk. Kitai. Empai empai bansi. Empai bansi mula. Nanti ada bansi. Bisi ke puluh iko, 60 iko, siti. Okay. Sik. Kosong. Seluai. Seluai bisi. Seluai. Undang bisi, seluai bisi. Seluai enggau undang rau. Empelasi. Hmm. Ya. Hmm, tama me. Ram. Oh, tama. Tama. Hmm. Tama merjua. Si peda. Nadai peda. Nya deh, cebuk nya. Nya, ya apa? Nya ya boleh aja ya. Apa? Kelek berapa? Kelek siko, gerama. Una rau meh apa? Una rau. Nya, ya indai nya, ya nyo, yo nyo, yo nyo, yo nyo, yo nyo, yo. Wah, una rau. Amat tu semangkuk tu, baru semangkuk. Nah. Semangkuk miat meh. Kelek dua iko. Ni kelek. Nah, siko. Siko miat. Oh, siko miat. Nya. Ya indai. Eh. Geramaknya. Ya. Nya. Huh. Amat tu semangkuk apa nya? Goleh ngumpan. Nya, ya undang undang miat, undang rau. Undang rau aja. Undang rau aja. Pama meh. Seriban siko. Seriban. Hmm, ke garu. Pawang garu. Bisa 10 ekor kelek nah, 11. Itu tu ngulih lah. Dah tadi yang ngulih eh? Dah tadi. Nere mangkuak dia tok pir ngulih lagi. Ini sambal. Ya. Ayuh amai. Oh. Ah. Nyo nyo. Oh. Jiguang ko. Jiguang? Jiguang yan. Sige, jiguang. Hindi. Ya. Anak apa ya? Jigong. Bukan anak kata itu jigong, celung. Celung. Saya mai. Jigong hulu sungai. Jigong hulu sungai. Tu ya. 5 iko, 5 iko. Satu. Dua. Tiga. Empat. Ambil umpam tu. Bonsai sekambar sida. 5. 5. Ya, semua ulih pagi tu. Ya, langsung tu sekali belawa. Dua kali belawa, tiga hari. Si ngut seruai daja neh. Ya, keli. Keli unarau gerama nama agi gerama nya keli gerama unarau uhh nama wak nya wak indai wak memori uhh empelasi okay nya bulih kami dua pagi tu begambar indai. Indai, malih lo. Ikan seriban. Mayuh orang nyebut enseriban ati ukai enseriban ati, ensiban ati. Ikan seriban. Ukai enseriban ati ko sekeda ukai enseriban ati. Ensiban. Ah enseriban tu ikan. Tu enseluai. Enseluai. Tu enseriban besuri. Enseriban. Enseriban. Ni nu indai ni ke besai nya nya. Nya. Nya nama siko nya? Tok. Empelasai. Empelasai agi. Bangeh. Bangeh. Hmm. Seriban seluai. Nya agi. Sore ya. Nya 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 nya. Uh, nama indu utai. Nya nya indu uak. Nya nya indu uak. To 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 to. Ah. Tu nama tu tadi? Indu jigum tu, jigum tu. Besai. Tok dikemit tu dah. Nya nya tu murid padi. Tu murid padi. Ha, nya murid tu undang rau, undang rau. Ha, nya murid padi tu nya murid padi kurang nya. Pia. Au nyadi anu nya nama ringkek. Nyadi ringkek ah. Ha, ringkek anak ringkek. Kelik tangkap. Tangkap kelik ni. Gerama. Ni gerama engkabang. Ya. Gerama engkabang tu. Tu gerama rau. Tu gerama rau. Gerama. Ya. Gerama rau kuning ke, celum ke nah. Rau mit tu orang besai tu kap. Gerama engkabang tu. Besai ke, eh, bo burak ke. Ah. Banga ya. Banga dah baca. Klik. Klik. Okey dah. Okey, tu mah ulih pagi tu 11 iko klik. Kira semangkuk unang rawu tu. Uh, enggau gerama nya ya. Okey. Jangan kabang, jangan kabang.